Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Andorang sota mulai martangyang nahohom mahita, martangyang mahita. Amin. Marede bahita sian buku ende nomor 10 sada ayat sada 2 dohot ayat 4. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumopa langit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas sabangsa natibo, jala namar mulia, jala akarabu ni paheanna, manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim, jala mat si jowan manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jahoba Sebaot, gok hamulionna, liat portibion, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hamidison di ari na pinarbadianmi, say buhay ma pinggol dohot rohanami,
asa marlas roha hami manangihon hatam nabadiai. Jala ringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami. Asa huparhaseang hami. Aka ari-ari ningolunami napodoki. Sai pamasuk mahami tuhangoluan saleleng ni lelengna. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata dihita di minggu sada dung Trinitatis ima sian Efesus 4 ayat sada. Asa ahu na tarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangehon hamu manatama hombar tu pajowon nong songgop tuhamu ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Oh
Au adopan ni debata tatopoti madosata nagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asi maroham mida sandok bang somon. Sesama dosa nami saluhutna, sai sungguh lima rohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa ibana, naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata epistel di mingguta sadarion imatar surat di Yesaya 65 ayat sada sahat ayat sia tajahama mar sorin-sorin. Akana so uso-uso diau nasai laon nido mangalului au nuaing. Jalahalak naso mangalului au nasai laon nunga jupangsa au. Nikudo tu bangso naso pajojo guarhu nasai laon. Di sondo au
di sondoau. Saipuhan bangdo tamahu dua sapanipati ari tubangson majuki akana mandarani dalan asodekan manghihuton pikiran lomodi rawasan sendiri. Tu bangso natatong paheheri masu diadopaku akana mamele di bagasan aka porlak. Jala manutung dopa di atas ni aka batu na minasak. Akana hundul di aka parbadaan jala marmalam di aka liang akana mahonjur babi jala marsisi hua-hua hadisaon aka soana sidai. Lam didok nasida dope, disimaho, unang jumonoko tuau, asa ay nabadia doau matimbakonho, ikon gabetimus di bagasan igukudo aka nasida, jala gabe api na marsigorgor manipatari. Idama tersurat doni jongolomu dang tangamon sit aun dan jolo baholososo sai baholosono tututu ampuan manasida. Hajahaton muna sadiri rab dohot hajahaton ni aka opumuna ninna Jahoba akana manutung daupa dipucu ni aka dolok jala direheyau di atas ni aka robean dibaheni suhatonoku ma upa ni pambahenan nasida na joloi tu apuan nasidai. Songono dohatani Jahoba songon tuak nambolu binuat jupang ditaguk nabaso gabe didolok unago ay adong nu pasu-pasu tu bagasna suang songoni pahenono ahalani aka naposoku dangtung saluhut nasida agoku. Ayat siarap mahita manjaha. Jala au parohon sian Jakob boni, jala sian Juda sahalak sitean aka didolokku. Ai ikon jolo nipilih ni manean tanoi. Jala aka naposoku maringan isi. Ima sahatna martua do aka tumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin.
hatindakon ma haporseaw tay songon na hinatindakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea debata Jehovah ido ama pargogo na sa tudosan natuno palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak debata Jehovah nasasaday ima tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siyanto di parbadia andorang so bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na paate padal ibana di haut narsilang na tuat di banua toru dung memulak na manaik tu surgo lau hudul di siamun debata Jehovah amaina pergogo na sutodosay di simay naman mula po mamula sogot naman amarunod darban naman saya dito di perbadia jala adong sada hurian na badia uria hatopan ni halak Kristen na kadabadia dohon ni hasesaan ni dosa dohon ni hatay na mandok mulak mangolos usah dan muse dohon hati guluan na rora susuda amin.
Salam. Selamat hari Minggu madihita sude. Songoni nang ruas nama dohoti parmingguon secara live streaming. Tikting Minggu tanggal 10 Juni 2022. Goarni Mingguta sadarion Imam Minggu Parjolo Dung Trinitatis dohot topik Minggu gabe aka anak ni debata marhite haporseaon di Yesus Kristus. Napaduahon
Parhobas di hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Juni 2022, Boy ma tajaha di slide monitor na di jolo. Napatuluhon tikting na masa. Peleat tujolo sadarion Minggu tanggal 10 sia Juni 2022 di Minggu manogot Arian Dohot Botari Huriata papungu peleat tujolo marhite amplop si pasahatota tu diakoni sosial Huriata sialani tapasaha ma peleatai laho pasangap goarni tuhata napaduahon ruas nataba mamuka sadarion Minggu tanggal 10 sia Juni 2022 di jalo dogabe ruas ni Huriata ima Amata Irianto Pajaitan Inata Herna Megawati Boru Raja Guguk Sian Huta Kapling Mekarjaya Jalan Nakula RT 07 RW 20 nomor 25 Bekasi wilayah Judea. Anggiat maruas nai baru gaberu anggiat maruas nai barui gaberuas naburju di Huriata. Napatoluhon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 3 Juli 2022 patupaon ni Huriata do padidion nabadia tuakai anakon ni Huriata tuakana toras ni danak na naik tardidi asaro marguru tardidi di hari Kamis tanggal 30 Juni 2022 pukul 10 pitu wib di Garejet Taon Laos Maboan surat pengantar sian situa wilayah Nabe na paupaton pertanyaan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 21 Juni dohot tanggal 22 Juni 2022 songon nasomal patupaon ni Huriata do pertanyaan wilayah maringanan di Garejaon masuk pukul 20 wib alani sinosohon matu sude ruas ni Huriata asaria ro madohoti pertanyangani hari Selasa wilayah Judea wilayah Sion wilayah Galilea wilayah Jerusalem dohot wilayah Kanan nama kasuhuton pertanyangani wilayah Galilea. Hari Rabu, wilayah Bethlehem, wilayah Efrata, wilayah Jetun, wilayah Hermon, dohot wilayah Nazaret. Nama kasuhuton pertanyangani wilayah Jetun. Napalimahon sermon lansia. Hobar tu program kerja seksi lansia marhiteon di pabotohon tu sude ruas lansia naung marumur ono 10 tahun tu gijang seksi lansia naik patupahon hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 jam 10 wib sahat ro di Nasidung maringanan Gereja HKBP Harapan Jaya marhiteon pinabotohon susude ruas lansia asadohot madohoti persermonan lansiai tiktingoma nagabe undangan resmi dohot di WA grup wilayah tatanyakon ma sermon lansiai asa mardalan denggan napaonopon sian distrik di hari Senin tanggal 20 Juni 2022 pukul siawib sahat ro di Nasidung maringanan di HKBP Resort Jaka Sampurna
di Patupado Konpen Pangula Nagotiki di distrik Sapulusia, Bekasi. Di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 pukul siawib sahat Rodina Sidung maringanan di HKBP Resort Lipo Cikarang di Patupado Seminar Leadership Seksi Paropuan Huria Manang SPH sa distrik Sapulusia Bekasi nidohotan opat halak sian ganup huria tatanyakon ma seminari asa mardalan dohot denggan. Di hari Kamis tanggal 27 Juni 2022 pukul siawib sahat Rodina Sidung maringanan di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi di Patupado Pembinaan Pangula Nagotiki dohot parhalado sa distrik Sapulusia Bekasi ni dohotan ni 5 halak parhalado sian ganup huria sian HKBP Harapan Jaya ima situa Donna boru Tarihoran, situa Magenta boru Sirait, situa Manser Situmorang, situa Terang Nandu Sinaga, dohot situa Paung Simajutak. Pembicara Opui Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, dohot Sekjen HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Tatanyakon ma pembinani asa mardalan dohot denggan. Parhepengon ni huriata di minggon boima tajaha di slide monitor na di jolo. Saldo kas ni huriata per 10 Juni 2022 huria diakoni 235 juta 610.467 rupiah. Pusat 17 juta 156.000. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitoria 4.050.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 6.530.000 rupiah. Laos ni sosohon ma tu sude ruas ni huriata asa tagarar ma pelean bulan at tabe pelean parmingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imat tabe tuhata ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun torop ni ruas ni huriata na marulang tahun di mingguon godang na 30 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata nama dok di Efesus 2 ayat 10. Ai jadi-jadian na dohita akan natinopana di bagasan Kristus Yesus. Asa marulaon na denggan hita ai akaido di pature de batahian taparange honi. Songonima tikting namasa dihita na sa minggon tuhata ma nama masu-masu. Marang kioni ang
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Salam. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni ma sian surat ni Apostol Paulus tuhuria Galatia. Galatia bidutolu ayat 20 tolu rodi ayat 20 sia. Ujahama di tonga-tongata. Alai tagasoro haporseaon tarhurung dohita di bagasa patik jala dihicu. Managam haporseaon nanaing patadahon dope. Asagabe songo si paroro do patihi. Mabuah kita tu Kristus. Asa sian haporseao kita dipitori. Alai dung roh haporseao ni. Dang be ginonggoman ni si paroro tihita. Ay saluhut do hamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ay Kristusido di parulocok kamu, sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardiai bardisi Yahudi manang Junani, hatobam manang anak mata, bawa nang perempuan, ay sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alayang go Kristus napuna hamu pinoparni Abraham do hamu atong jala panean mangihuton baga-bagai ima sahakna. Menarik molo tasigati jolo satokin taida situasi pangalahon masa di Huria Galatia hati-hai. Hati-ha ro surat ni Apostol Pauluson ala Huria Galatiaon. Adong namar harorowan sian halak Yahudi. Adong nasian digoari sian sipele beguhian. Alai nakpe songoni naung masuk gabe sada Huria nasida Huria Galatia, alai saya jumpa toktong parbolak-bolatani, saya jumpa toktong audo na tumibbo, audo na ubadia, audo na pistar siako. Saya dok pangalaho songoni, terutama masian halak Yahudi. Gabi madabu manasida tu gijang ni roha maradopo naka nasing. Ido molo tajaha di Galatia 2 gari rap mangan. Muladong sada halak Yahudi rap mangan hape nga sa Huria, rap ruas ni Huria songonom marupani mangam madilapo. Muladong dongan na halak Yahudi nasing mamereng si caham may. Songonima jupa na pinabuana di bidudua ayat 10 sadai si Kepas ngapalayani. Alai ala ro kadongan na rombongan na sinuru ni si Jakobus. Ala tongorak mangan ibana dohotalak nasian perbeguhian manang non Yahudi pitur martabuni ba no naksangan ibereng akadongan na halak Yahudion. Da gabe munafik dongolu si songoni merasa pintar tetapi tidak pintar merasakan. Merasa benar tetapi tidak benar-benar bisa merasakan bagaimana perasaan orang ketika diperlakukan seenaknya seperti itu. Dang dihilala naung di jauh di papungu di pasada Kristus Yesus do pahapola si hagit jakono tobe hamido na puna patihi o punamido si Abraham ay malua hamu hinorhon ni patihinin na Apostol Paulus. Adorak sorodo pehapor seaoni imana manudu tu Yesus Kristus pusat ni si hapor seani adorak sorodo pe patihi gabe si parorot mai penuntun untuk masuk menjadi
hidup di dalam Kristus. Si parorot nuaing nungarobe ahapola hagijak konoton molo pinoperni siap berham siap pardagingon nungagabe sada be hamu nuaing di bagasan Kristusi dang mardiai barbe hatoban manang anak mas bawa manang perempuan Yahudi manang Junani manang bangso na asik pe ay nunga di pasada di bagasan Yesus Kristus. Ima barita nauli dang adong begep ati behanang di partikia sinuaingon say boy jumpa pangalaho si songoni. Molo makilala rupani di parsaora say pilit. Ini bukan tipe saya loh, dina marlugu amuse nak penong na tua-tua. Dak kala suho dina gabi adong kelompok-kelompok tang diboto sude selahosal pudo anggo na di Portibion. Imana soni sadaran ni halak Yahudi. Nasa ruh pardagingoni nalahosal pudoi manang dia pei manang arta hamorau jabata pangkat bagari presiden tak ni 5 tahun molotung dieak satu 2 periode 10 tahun salpu doi jabatan nadong di tonga-tonga ni pamaret tahun salpu doi haulion molotung tahag hagijakon haulion dihagijakko kamu inang haulion munai salpu doi hagat tengoni salpu doi saluhukna laho salpudo alai dia manahot ima holong nasian Kristus siasa mian holongi dihamu gabi sianima makalacon jalan nobalga nunga diai kita gabe anak konna. Topik di sekolah minggu pe menjadi anak-anak Allah. Nuang tong ditogihok kita laho makilalahon akan akon ni debata do hita sada anakon ni debata dang adong mardiaibar dang adong hato anak hatoban anak mas tetapi satu di dalam Kristus. Tutu boy do terjadi di perusahaan adong bos adong karyawan laho mano Tuhan dia ruhu ni ulau boy mai tetapi bukan berarti bahwa yang di atas bahwa status itu menjadi salah satu alat sarana untuk menekan yang di bawah. Mananggabe patubu gijang ni roha alat aboto anggo nadi hasiangano sahalinari songon sorhadi padati ido anggo nadi hasianganon sipata do digijang sipata ditoru nangadong nahot ido molo di Apostel Paulus lupahon namana di pudiku nabui membaik kita akan adipudi gabe saya tarihot tu masa lalu terikat kepada sesuatu yang tidak bisa lagi membuat kita bergerak ayang gona jolo da songonodo anggona jolo songonon ujung ngadang boy be manatap tujolo holan na joloi nama gabe suhat ido ukuran dia kaulau pe boy terjadi songoni ahana naik sipatu pau tujolo adang boy songoni ai nasalelengo songonodo omatong ala makilala sai di masa lalu ido pe nasitong sa makilala ala dak somal masai jadi gabe holan membenarkan apa yang biasa. Padahal sebenarnya kita harus membiasakan melakukan yang benar. Nakpe dakkeado pe masa diakari nasal puale magia itu jolo. Nuaingi do natinanggalan ni Apostel Paulus. Dilokangi, diharhari, percuma do marpungu di bagasa sada huria molo adong gobe parbolak-bolaton ni Apostel Paulus percuma naung ditobus Kristus hamuninna
tahilalama molo didohi sadadohamu sadahamu dangadong be bawa perempuan, bukan berarti tidak berbeda, pasti bukan soal status pardagingoni, pasti molo didok dangadong be hatoba dangadong be anak mata dangadong be bawa dangadong be perempuan sadadohamu di bagasa Kristus, itu hanya mau menyatakan lihatlah kita sudah ditebus di dalam darah Yesus. Gabesi sada marga dohita, marga Kristusi, jala tagoarin waeng marga Kristen pengikut Kristus. Arganai HP. Tiki sermon guru sekolah minggu na tuare sada, mari kita mencoba gerakan. Bagaimana setiap orang bisa merasakan, benar-benar merasakan saya ini adalah anak Tuhan. Sudah do hitau botoi, alai boha, alat beha merasa benar, aledang boy benar-benar merasakan sebagai anak Tuhan. Boy do tahilalai. Atau jangan-jangan kalau dikatakan enaknya sebagai anak Tuhan sutung diingo akka sekolah minggu de, bapak saya tidak baik sama saya gabe penghambat. Tetapi Allah Bapa di sorga bagaimana mengasihi kita yang sungguh luar biasa. Ise mahitaun nian. Molo pola do diai kita gabe anak kona parjabar. Dihanguluan nama noktongi. Parjabar di harajaon na pinaradeni debata di Banua Gijang. Oma barita nauli na arga situtu dang patiki sahali nari dang patiki. Di suratna Rom saya 3 hali sarupa kiada nih Galatia doh Rom hira sarupa. Malah di Rom Huria Roma sangat do komplain na sida atong anggo songonido taulah homma akan najat ay tonggo dapota na sini roha sama lua kita taulah homma ka na sosumani anggo sorikok be patihon didoki 3 hali didok jala dipertegas datungi na nidok na nin apostol Paulus. Alai naing takas nunga di jauh di palua hitan waeng. Dangala na mangulaho patik ala na perdosa do hita. Jala ro Tuhani manobus naso boy be hita malua anggosian pabahenata sendiri. Alai halak naung dipinalua ni Tuhani. Orang yang sudah diselamatkan, orang yang sudah dikasihi menjadi anak-anak Tuhan, didok ulahok kamu ma patihi. Jadi dak terbalik. Jala disido pemahamata sola gratiai. Holan ala asini rohani debata sabing. Holan holong naido nata pangasahon. Nama nobusita alai marisuang doi anggoso taha porsiai sola fide alani haporsiaon. Ayang goso di haporsiai halahado Yesus Kristus si palua jolma. Badak persidoho dah. Dak perjabar. Hita pe yang goso tapar hato potisian nasaroha. Sian nasa teate siak kaporsiotei. Audo na pinaluan ni Tuhani ubay mate Jesus ki anggoso pinarhatopoti badak parsidoho da idu ben na didok sola fide ala hatan itu hatta doi firman Tuhan yang berkata dang nahita namadohi sola scriptura hola nala hatani debata sabing atong da margogo mahita makilala menyadari bahwa memang hidup ini secara lahiriah salpuro manangahapen waeng na tapeop songonido umuron parpesal memado itak ni 70 tahun melutung di eak sahat 20 tahun nauli main
Alai salpu de saluhuna alai adong na pinengok na nasora salpu be nunga diai ditobus gabiana konna manean hangoluan si saleleng ni leleng nai ido si hapor siaota sotung adong molo taingot akka dongata naung jumolo madapoto tuhatai say marsak kita tohomai taktagamo so marsak akainan na tininggal hon ni akamatana akama pesongoni dohoti taon sude do hita nokya ditinggal honakana taha holongi manang yanak manang na tua tai manang keluarga pe hanggi alai taingok ma molo di taha porseai do hobar tu haporseaon nasida nunga di banua gijang nasida isi do nuaing natatatang isi diri taon nama Dirik tahun sotung tartading sotung tarlalap tahala coma songon anak naung diai ni Tuhani hita maka monakon hanguluan nama noktongi amin. Ido tutuale Tuhan nunga di aiko hami gabi anak komu sian pardosaon nami do ditubuco hami ala ni asini roham sabing asa malua hami unang adong benahuah gijako kami dihasianganon jalau nang jupa kapar bolak-bolatan songon namasa di huriam na pinengotmu di huria Galatia ala sada mahami nuaing diadopamu ale Tuhan somaribar manangi sepe diadopamu akan naporsea diho pargugoi patau hami mangulahon makanguluhon hatami dingolu nami siganupari asatarida nang las ni rohanami songon anak komu hami parjabar di hanguluan nama noktong mauliate ale Tuhan hutangnya ko kami aka dongan nami na di bagasan arsak ruas ni huriam karena tininggal hon ni nahina holongan ni rohana sida secara khusus nang di partikianon hutangnya kok kami keluarga ni naposom naung jumolo ni alapmu opui padita WTP Simarmata saya ramoti pasu-pasu sude keluarga asa di bagasan apul-apul nasyako rodi sude tahyaka ruas ni huriam akan namarsak karena maheu na dibagasa parsahiton sa elehon hahipason ali Tuhan. Songoninang program ni huria mope tuhodo pasahaton nami asaho toktong napatulucon bahe sangap di guarmu asa di bagasan sadani roha hami toktong laho mangulahon hobartu lomoni roham upasahat tami saluhut nangakayanakon nami na di parsikolan na sa parbisuhi akan na mangalului karejo do penasodapoton nakakarejo na say patongon na le Tuhan songoni dohotak kasirokap nito dinanaung tukumur na marhasohotan pola naung lobi 30 tahun tuhodo hami ro mangido mangele kali Tuhan say pasahat may hobar tu lomoni roham tangi homma elehelek pangiduan namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saluhut na porseai
Tengah koma peliata martang yang mahita. Ale de batama nami na di banuagi jang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan dohon na solibasa na maliutus. Hupasahat tami masian na ni leho mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasea kami pelean non. Pati bulhon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni si leho-leho mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.